Дзӕуджыхъӕуы цалдӕр ахуыргӕнӕндоны сӕхгӕдтой карантины. Ахӕм уынаффӕ рахастой фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы. Уымӕн ӕмӕ ацы мӕйы ӕхснырсӕг ӕмӕ гриппӕй рынчынтӕ сывӕллӕтты хсӕн фӕфылдӕр сты. Официалон бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ рынчынты нымӕц эпидемиологон къӕпхӕнӕй схызт. Уый тыххӕй дыууын фӕндзӕмӕй 35 январмӕ нӕ кусдзысты горӕты 46-ӕм ӕмӕ 65-ӕм, 17-ӕм, 38-ӕм, 65-ӕм, 75-ӕм, 98-ӕм сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕттӕ. Сӕхгӕдтой Дзӕуджыхъӕуы 13 рӕвдауӕндоны хицӕн къордтӕ. Дыууын ӕхсӕзӕм январӕй дыккӕгӕм февралмӕ ӕхгӕд уыдзысты Дзӕуджыхъӕуы фыццӕгӕм, 33-ӕм, 34-ӕм ӕмӕ 48-ӕм скъолатӕ, стӕй Балтайы хъӕуы астӕуккаг скъола дӕр. Ныртӕккӕ рӕстӕгмӕ ӕхгӕд сты 19 скъолайы ӕмӕ фӕндзай сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны. Карантин фылдӕр ис Рахизфарсы ӕмӕ Ӕрӕфы районты рӕвдауӕндӕтты. Скъолаты хсӕн уавӕр хуыздӕр у. Зӕгъӕм, Кировы ӕмӕ Ӕрыдоны районты. Уым ахуыргӕнӕндӕттӕ ӕхгӕд не сты.